alikuwa mtu ambaye anasema maneno machache tu, lakini yeye jinsi tulimuona ni mtu alikuwa anasema maneno madogo, tena kusema chini chini. Hicho ni kitu cha kwanza chenye tunaweza kumshuhudia, tena kufatana na kazi za Mungu ambazo tulikuwa tunafanya. Tulikuwa na michango kidogo kidogo tunafanya juu ya kuendelesha kazi za Mungu. Huyu mama alikuwa tayari na yeye kwa michango kama hiyo, hakukuwa na bakia nyuma. Hicho tunaenda kumshuhudia sana, yaani ni mtu ambaye tulikuwa tulimjali na yeye alijali kanisa. Tena kingine, wakati alikuwa anaumwa tulifika hapa, haiko ni siku moja hapana, na kweli wakati tulikuwa tunazungumza alikuwa anaonyesha kama hana boga ndani ya roho yake. Hakukuwa na boga kufatana na jinsi alikuwa ishajisikia mwili jinsi ulivyo. Hakukuwa na boga kama vile jinsi mwingine anaweza ona hali yake inakuwa mbaya, anaanza sikia boga wa kifo. Lakini huyu mama tulikuwa tunazungumza naye, unakutana iko tayari kabisa kupokea kile chenye Mungu atafanya juu ya maisha yake. Hicho ni kitu ambacho tuliona alikuwa nacho. Kingine nacho hapa kwanza ni Mwiza ambayo alifariki ndani, alituma cha 10 yake. Hapo alishakuwa kabisa muhali mbaya ya kuweza kuaga dunia. Akasema nibebe hiki cha 10 kwa mwalimu, hata kama ninakuwa mwi hali ya hivi, beba hiki cha 10 chake. Cha 10 tukakipokea na tukaomba Mungu. Basi kwa kifupi tunaweza sema hivi, kanisa la Sepake kweli tumepoteza huyu mama, tuna huzuni, lakini tunaenda kufarijika kwa sababu alikufa katika Kristo. Tunaamini kama siku moja tutamuona tukifika huko mbinguni. Amen. Basi huyo ndio shuhuda. Sawa, tunashukuru kwa ushuhuda wa mwalimu sana na wa Kristo. Vile vile haya maneno naweza kusema yako kwa ushuhuda wa pekee. Kuko kusamia mtu mwenyewe hakuwa anafanya jua kupamba, lakini haya anasema na pastor naye anasema. Basi msikilize ile hanyuma bambwe kuko muzeye muzamushingura ejo uko gahunda zimeze. Ndashaka kuvuga amagambo make y'umukecuru, kandi umuntu ngo bazavuga amagambo yose yagiye akora, kuko umuntu ntazavuga aba ari munini cyane kandi byakoze aba ari byinshi, ariko siko bizabivugwa byose kuko umuntu ari mugari. Ndabizi iminsi muranye aho ngaho, maze kumubona mwabanye nawe ko muri abakozi ku munsi wa nyuma. Amahirwe ntitwayabonye, Imana izi ko ushaka, bibaye tudahari, ariko tudahari aho tutari murahari kuko muri abakozi kandi wenda mwaraganiriye. Ndavuga nk'amagambo nk'abiri gusa. Twarishimye kubera kuko umukecuru yarangije adashunze. Umva umuntu murwaza umuntu mufite icyizere mwamuvurisha ngo azokira, nubwo biri iminsi miremire y'ufunga muzamutekereza ngo azokira. Ariko iyo umuntu asezerewe aba ari icyizere kuko ari inzu umunsi. Uwo munsi rero yawurinze bikaramba, abamurwaje bazaba bakinura kuko bazi ko atazakira, akarwaza nta kundi bubwire, ariko bikabarambira. Ariko umukecuru yagize umugisha abamufite kuko yagiye bataramurambirwa, iminsi iba migufi.
Imana iramuruhura kuva mu mubiri ijambo ryongeyeho umukecuru twabanye mwabonye ko agiraga amagambo make mu buzima bw'abantu busanzwe mu baturanyi umuhana bamuturanye hari abantu bagira amagambo menshi ugasanga umuntu agenda akora abandi mu muturanyi ugasanga n'umuntu wiyama umuntu ejo umuntu w'amagambo yavumwe n'indero yazanye mu nyanaka ikiba cyose mu nyanaka ariko umukecuru umunsi twabanye imyaka miremire abana bakiri bato umugabo ashaje turagumana mu rusengero yari umuntu w'amagambo make nko mwamubonaga umuntu n'undi ntawe bamuvuze ngo nyanaka abuze atya azaba umuntu bamuvuga ikindi bakavuga ngo nyanaka wagikoze kuko umuziho ibintu mukaba mwubihamye ngo ibintu nyine yabivuze hakaba n'undi muntu ushobora kuvuga ikintu mukavuga mu bintu mukamuhakanira kandi atarahari umukecuru uzi kuri mu bantu w'abantu n'abandi kandi twaduturanye inzu n'indi hanyuma aje kwimuka basubira ngo hepfo ariko mbere bari kwikanisa ariko uko niko yari ateye nta jambo ku muntu n'uwundi ijambo rigira kabiri bijanye n'ikanisa kanisa twari tuyoboye hari imiryango mubana muba muri kumwe mu rusengero hakaba ibintu by'abashitsi n'ibintu by'imikorere ikanisa mugenda mukora mwaza mugana ku ngozi mugasanga nyine bagakora rimwe bagakora batinya itegeko ry'ikanisa bagakorera ku gisure bene ibyo ariko urwo rugo rw'uwo mubyeyi kandi ntabwo ari amagambo kuko agasinukabya ibintu mu rugo umuntu yagiye sinabigira ntibikanambeho ndavuga ibyo mwabanye n'ibintu byose by'umuntu yakoze ni ukuvuga ngo aho nikirizaga umutima nimba hari abashyitsi baje cyangwa n'umbareke baje ibyo kurya n'ibindi mu rugo n'ibindi birarose ni urwo rugo bitewe n'uwo mubyeyi abana biwe nimba hari ibintu uzakorwa ku rusengero ni ukuvuga ngo nagendaga ndafite uruha abashyitsi baza kagenda agatanga abana basa nkagenda babana bakikurira ingendo zitabarika ariko abandi bose baraho bitewe n'iki mu mubyeyi ni ukuvuga ngo mu ngo nari mfite z'uwo rusengero urwo rugo sinzi nta rundi rwari urwa mbere n'urwo rugo icyo utabonagamo ntacyo bari bafite ariko icyari gihari cyose baragitangaga kandi bo baza gutanga bagatanga ibyubura muri make uwo muntu ibyo wakoze ni byinshi kandi kikwereka kuko yari afite icyo yari yaramenye nuko nabo bana biwe uwo mukobwa w'inyaruhanga uzamubona aho ngaho kuko ibyo yakoraga byose yabiterwaga na nyina n'igihe atagiye akavuga ati nyaruhanga yari umuntu wamugufi cyane twaraganiraga akandanira cyangwa twasohoka urusengero akaza iwanyu tukaganira ni umuntu nishikiragaho nawe nishikiragaho cyane ibyakorwaga byinshi byakomokaga iwe yagiraga ibintu byinshi yagaza yerekana aho abandi batabonaga kure ni ukuvuga urabona iwacu twarahingaga ariko twahinga ntiyo umurimo w'intego kuko umurima atabandi ngo atange umuganura ni ukuvuga umushambagara cya mbere yari yaramenyereje abana biwe mbere yo kuja gukora umurimo we akabanza agatanga umuganura nimba ari ibyaza nimba ari ibishimbo nimba ari ibigori kimuriye ngo baje guca ibigori bya mbere ngo bajyane n'uwo ataje kujana ku kanisa icyo kintu yarakimenyereje n'abana biwe bari babizi iyo bigusato gusa bagaza babikora
mukuru ngohereza abana biwe mu buryo bunashishitse, ariko barebe niwe n'ibizakora ari umugore n'Imana kandi cyane. acha tumwalike Pastor Basaza. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka, tunakuonyesha mwili wa ndugu yetu Mama Esther anakuwa hapa melazwa katika jina la Yesu Kristo. Unajua zile kazi zote ambazo amezitenda mbele yako Baba, ukubali kuwa pamoja naye mahali ambapo umetayarisha
watakatifu wako watakapoketi katika kile kiti chako cha enzi. Mungu wetu, mpokee, maana unamjua na kumwelewa. Acha tukuonyeshe muda huu ambapo tunataka kunyanyuka hapa na kujielekeza kwenye shamba la wafu. Yesu Bwana, naomba utuongoze. Naomba Mungu tukaribie mahali ambapo tutakapokwenda. Acha tukuonyeshe hatua ya kwanza iwe yako Bwana, ya pili yetu jeshi la malaika Bwana lituzunguke na kutuzingira. Acha msafara wote Bwana twende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Hayo tunayakabidhi wewe. Ukiwa upande wetu, nani anaweza kutukusa? Hakuna hata mmoja. Bwana, tunakabidhi yote ambayo kwa muda huu yanataka kufanyika, yafanyike ni kwa uwezo wako. Acha tunaomba Mungu, uongozi wako tutangulie na kutuwezesha, ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujielekeza kwenye shamba la wafu. Murakoze cyane kubera ko umwanya wamaze kudusiga. Turashimira shengero, mani bagire neza. Ubu tugiye kwerekeza aho tuja gushingura. Gahunda zindi z'umuryango ziraza gukomereza aho wateguye tugarutse. Murakoze. Hanyuma tutafanyika ku Betelehemu pale. Ikanisa rya Betelehemu niho tuza gusozereza. Asigaye rero twamaze gusenga. Bashejwe bino gikorwa ni bagikore, hanyuma abantu tugende kandi tubize kubikora mu bubanguzi.